So karon na atong challenge, mao na sa disiya ang Tagalog i-translate ninyo og English. Ha? Tagalog, English, ma'am. Ang Tagalog inyong Englishon. Kabisik. Okay? Na ta ni Bayot. Ako na. Bayot. Translate sa English ang pangit mo. Yes. Ang pangit mo. Tolor gapon ka temp ha. You're sumaot. Nayabag. Usa. You're sumaot, manana. You're so ang pangit mo. Wrong ang you're so maot. I'm so kay ikaw mo man. Ikaw. You're so stranger. Wrong. Duha. Ang pangit mo. You're so ugly. Ha? You're so ugly. Correct! 1,000. Genius naman ko. Eloy. You're so ugly. You're so ugly. Eloy. Ang tanga mo. Ay. Ang tanga mo. You're so palpak. Ha? You're so palpak. Wrong. Usa. Kawan na sa you're sumaot. You're so dangerous. Ang tanga mo. Super efficient. Wrong. Duha. Ang tanga mo. Last. So stupid. Stupid. Unsa? You are stupid. You are stupid? You are so You are so stupid. You are so stupid? Wrong. Correct! 1,000. Pwede ra, you're so stupid o you are so stupid. Pwede na to. Yeah. Next, boy lihang. Ang boy. Mo ha. Ang bobo mo. Nagtanga. Ang bobo mo. Yeah. You are ingenious. Wrong. Ingenious, right? Wrong. Usa. You're so kindness. Ang bobo mo. Unkindness. Ang bobo mo. Unkindness. Okay, kung tinuro ka ng di bubo, kindness ka ng You're so lazy. Wrong. Duha. Last. Ang bobo mo. You're so kindness. Wrong. Tolong. Bayot. Ang bobo mo. Ang bobo mo. You're so cringer. Ha? You're so cringer. Kringer. Usa. Kringer. Wrong. Usa. Basta din ang cringer mo. Mbot ni mo. Kaya naglitok. Ang bobo mo. You are bad genius. Wrong. Duha. You are bad genius ka. Wrong. Duha. Ang bobo mo. You're so. Saktong you're so, ma'am. Ha? Saktong you're so. Sakto. You're so. Okay. You're so blank. You're so ugly. Ang bobo mo. You're so brother. Wrong. Tolo. You're so ugly. Wrong. Usa. Nakata na ako ganyan. You're so crazy. Duha. Crazy. You're uncrazy. Wrong. Tolo. Boy lihang. Napa kay cancer? Ang bobo mo. Bobo jud kayo ka. Cancer. Berta. Ay, klo, ma'am. Ha? Klo. You're so Kapitan. ang start with letter D. Di? You're so dirty. Wrong. Usa. Come on, ma'am. Ha? Ang bobo mo. Ilang liter, ma'am? Ha? Ma'am. Alas lang, ma'am. Ang last letter kay B. Ang bobo mo. Di nga. B nga boy. Ang bobo mo. Basta na yung answer. Walang, ma'am. Ang bobo mo. First clue, D. Second clue, sa tumoy, B. First letter D, last letter B. You're so dive. Ha? You're so dive. Wrong! You're so dive. Lain na. Lain na mag-English. You're so dive. Wrong! Duha.
Last. You're so dirty. Wrong, tolo. Bayot. You're so dumb. Correct! I'm genius now. 1,000. You're so dumb. Oh, Tubig na, ma'am. ha? Tubig. Dili. Ay, Water. D-U-M-B ba? D-U-M-B. Dumb. Oh, Iloy. Ma'am. Ang payat mo. You are stick. You are so small. Wrong, usa. You are sticky. You are stick. Thickness ba? Your thickness. Wrong! Duha. Your stickness. Ang payat mo. You are so fitness. Ha? Fitness. Wrong! Tolo! Oh, Bailihang. Ano pa kay Korta? Ang payat mo. You are so tiny. Wrong, usa. Tiny ko. Gamay man na. Ang payat mo. You're so skinny. Wrong! Duha! Last! Wala pa kay Korta. Ang payat mo. You're so slim. Wrong! Tolo! Hello, ma'am. Ha? Hello. Klo? Start with letter T. See? Ang payat mo. You're so tangle. Unsa? Ha? Wrong! You're so... Ang puti mo. Ikaw, naglito ka na. You're so tinggil karon. You're so danger. Wrong! Duha! Ito eh, napil mo. Pagkaon na. Napil mo pagkaon na eskwela ma'am. Kaya di ma'am naman. Okay. Tip, English na lang. Ha? English na lang. Malnourished. English, hindi natin. Ha? You're so nourished. Wrong! Eh! Wala ko. Ilay! Yeah, ang pare, answerin ninyo. Start with letter T, end with letter N. Ay, kabanat ko. You're so tiny. Wrong! Usa! Ang payat mo. You're so tiny. You're so? Tiny. Duha! Start with letter T, end with letter N. Ilang letter, ma'am? Upat! You are so thin. Ha? You are so thin. Correct! Protein. You're so thin. Next. Oh, siya no? Boy Lihang. Kwarta ni ma'am. Wala ko kwarta. Bawit. Iwa. Ang bait mo. You're so beautiful. Wrong! Usa. Ang bait mo. Ang bait mo. You are so stupid. You're so Bradley. You're so very good. Wrong! Duha. Ang bait mo ka. Ang bait mo. You're so very good ka na. Udi ka butan, may dire kang very good, ma'am. Very good ay kang di ka butan. Ang puti mo. You're so very good. Wrong. Wrong na. Duha na. Okay. You're so Taro nga dyan ang utok mo daron. so Ang bait mo. Last na. You're so kind. Correct! 1,000! You're so kind. Nalitok mo na ko. Okay, bayad. Ang swerte mo. You are jackpot. Wrong! Wrong, usa. Jackpot man, ma'am. Okay, nasertihan siya. Wrong. Wrong. Ang swerte mo. Wrong. You are jackpot. Wrong. Yeah. Usa na. Usa na. Ang swerte mo. So, finish daw yung tibili ang. Okay. Ang swerte mo. You everything here. Duha. Last. Ang swerte mo. You're so very swerte. Wrong, tolo. Eloy. Ang swerte mo. You are sabi mo? You are used. Ang swerte mo. You use You're so? you're so grateful. Wrong, usa. Ang swerte mo. You're so kindness. Duha. Sama na. Kindful. Ang swerte mo. Kindful.
nalipay ka rin. Swerte niya. Ang full kay napuno ka sa swerte. Ah, Sakto lang siya. Kain full kay. amot lang. Ang full, napuno ka sa swerte. Nya, nalipay ka. Kain. Last na lang Maloy. You're so greatness. Wrong! Kain full. Okay, boy lihang. Ang swerte mo. Kain full happiness. You're so happiness. Wrong usa. Tawad lang, Klo. Hindi pa mo ka sa swerte, ma'am. Ha? Ambot. Jackpot, sakto to jackpot, ma'am. Wrong. Jackpot. Ang swerte mo. Kapila to, ma'am? Usa. Neklong, usay klong, ma'am. Klo? Nag-end. Ang tumoy akong kuanon. End with letter Y. Happiness to kung ano? Oh, finish. You're so happy. Wrong! Duha. Last. Nalipay mo na. Uy, happy, lipay. Ang swerte mo. You're so lucky. Correct! 1,000! You're so lucky. Lucky winner. Ya, Ah. kuan ma'am, you're so kanang ang malas mo, you're so babae. Ha? Babae laki. Lucky. Lucky. Next. Kaway sibin. Ang taba mo. You're so small. Wrong, usa. Ang taba mo. Ang taba mo. You're so malnourished. Wrong, duha. Well, you're so standard hair. Wrong! O, Eloy. Ang taba mo. You're so very full. Wrong! You're so very full ko, no? Full, tabok. Wrong, usa. You're so big. Duha. Ang taba mo. Tambok na taba, no? Oh, Oh, you're so big. Okay. wrong. Duha. Ay, ang taba dek, kanang tambok den pag gamay. You're so big. Puli. Big full. Wrong! You're so big fool. Wrong, guy. Boy lihang. You're so oily. Wrong. Usa. Ha? Oily. Ano, oily naman na. Kaon, baboy. Yabag na. Wrong. Usa. Yung mga tambok, ma'am. Uilo niya. Wrong. Oh. Usa. You're so fatty. Fati? So fatty. Wrong. Duha. You're so fat. Correct! 1,000 pesos. You're so fat, ra. Imo ra magipalabuan. You're so fat. Okay, bayot. Last. Hindi, ako na niya. Ang talino mo. Ang talino mo. Ang talino mo. Oh. Ang talino mo. You're so brightness. Brightness sa brightness. Bright pa bright. Ang talino mo. Sa English sa bright, ma'am. Ambot. Dili sad. Ang talino mo. Ah. You're so brightness na ma'am. Yan siya, ma'am. You're so You're so? Oh, ang talino mo. You're so? respectful. Wrong, usa. Ang talino mo. You're so brightness. Ay, tama ba? Kaya nagunaw na ako. Ah. You're so beautiful. Ay, sige. Ang talino mo. Isa ma'am, isa ma'am. Usa. Asa mo kadi ko ganoon na mamay? Okay, answer. You're so genius. You're so genius. Duha. Last. Why are you so genius? Tolo. Eloy. Hello. Ang talino mo. You are genius. Usa. You're Genius bitaw ba, bright, ma'am? Wrong. Ang talino mo. You're genius. Nagkatapang. You're genius, sis. Wrong. Duha. Last. Genius li, uy. Atong genius. You're so very genius. Wrong. Tolo. Boy lihang. Oh, ang talino mo. You're so brightness. Wrong. Usa. Yan sir. Tatadlo na ko, ma'am. Yan sir dyan niya. You're so brightly. Wrong. Duha. Last. Ang talino mo. You're so geniusly. Wrong. Bayat. Ang talino mo. Klo, ma'am.
Ha? Inaw. Oh. And with letter T. You're so bright. Usa. Ti, ma'am. Oh, T ang tumoy. Oh. Basta check ko, ma'am. Wrong. Ay, wrong. Di ba lalim kabuangan, ma'am? Wrong, basta wrong. Yeah. Di ba lalim kabuangan, ma'am? May marang kabuangan, ma'am. Wrong. Wrong na yung you're so bright. Okay. Ang talino mo. You're so strange. What? Ako ang tumoy, T. Ate, yung kinunhan. T ang tumoy. Kinunhan, ma'am. Ha? Kinunhan. Ayaw na kinunhan. T. Pila ka liter? Ha? 5 letter. Ay. Ang talino mo. You are so bright. Wrong. Wrong. Duha. Last. Ang talino mo. You're 5 letters and with letter T. bright. Ay, Okay. For 2,000 pesos. Okay. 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 Go. Mo na tong clue lagi. 5 letters and with letter T. Oh. Pero sayop, naguna, B, ma'am. Sayop. Oh, sayop. Sayop. Ha? Ito yan. Okay. Duha na ra ba answer? Ang talino mo. Nana-answer sila o karagi singisi. Okay. Ipan, 1. You are so truth. Wrong! Eloy. You are so truthfully. Usa. Put niyan lagi. Okay. Talino mo. Ang talino mo. 5 letters and with letter T. Okay. You're so faithfully. Wrong! Duha. Last. You're so... Babot no. You're so... You're so fret. Wrong! Tolo. Fright. Oh, boy lihang. Fright, limon. For 2,000 pesos. Pwede po na treat. Ang talino mo. 5 letters and with letter T. May lang clue, ma'am. Ha? May lang clue. Oh, na to. Intelligent. Ha? Intelligent. Wrong, usa. Ang talino mo. Ma'am, nanak mo. Kupo na dito is dinaguna. Is ma'am ta. Klo. Come on. Gamitono ni siya sa ang pangan niya nani siya sa gamitonon sa mga tao. Sa mga bugin dahan magamit no, ma'am. Asa man? Gamitonon sa mga tao Software. sa gadgets. Charger. Sa Ang gadget. pangan niya naa sa gamitonon sa mga tao. Yan naa siya Sa gadget. sa gadget. Kupo na ko, ma'am. Ang talino mo. 5 letters and with letter T. Yeah. You're so... You're so bright. Ha? Ha? Bright. Wrong. Brightness. Duha na, ma'am. Duha. Mana ko. Pass na. Pass. You're so earnet. Rose. Internet. Nya earnet ra nako. Wrong. Internet man, Wrong. gadget man, earnet ra nako. Nasa inyohang gadget. Nasa mong balay dyan, ma'am. Cellphone na. Gigamit ninyo. Igamit na mo. Basta mag-email, man. Ana. Part of the phone, ma'am. Oh, Parts of phone. parte siya sa inyong cellphone. Part of the Ayang apps. pangan. Parts of apps. Dili. Dili apps. Dili. Parts of phone ra dyan. Ano lang be? 5 letters mo to siya no? Oh. Oh, sa ikaduha niyang letter M. Petan, anak. Anak niya, M. Oh, then last T. Kasi na ko na. Ayaw. Ayaw, kunin ko na. Okay. For 2,000 pesos, ang talino mo. I-English siya. T, nga nakaduha kay M. 5 letters, dayon gadget. Na siya sa gadgets.
Wala na sa mga apps, ma'am. Wala. Ano lang, maluda ninyo. Gcash mo rin. Kamu na ko. Okay. Imayat. Unsa? Unsa naman ang... You're so imayat. Wrong! Imayat. Wrong! Imayat. Naunsa na answer mo bayot? Wrong! Okay. Duha na. Maya man to niya. Ako imayat. Okay. Maludan mo ka. Oh, maluda ninyo. Sing. Pangan sa inyohang kuan ba? Pangan sa mga sim, ma'am. Sim. Okay, last na rin mo. Pangan sa mga sim, ma'am. Ha? Pangan sa mga sim. Last na rin ba? Ang talino mo. You're Pangan sa so... Pangan sa mga sim ba? Amot. Okay, tagan na. Tarong, ma'am. Oh? Okay, last na. Sige to, TNT. Globe. Ang talino mo. Kasi pangan sa mga sa sim, ma'am. Ambot. TNT, Globe. Ang... You're so smart! You're so smart! Correct!